Spektakl pod zvijezdama. Dino Merlin koncertom zadivio splitsku publiku. Crvena jabuka spektakularnim koncertom otvorila Umag Music Nights. Branko Jemrić Bumbar ima novi ljetni singl Ležim na plaži. Sarajevski glazbeni čarobnjak još jednom je nadmašio sva očekivanja i ljetni koncert pod zvjezdanim nebom pretvorio u pravi spektakl. Na prepunom stadionu Park mladeži u Splitu Dino Merlin oduševio je publiku bezvremenskim hitovima i produkcijom dostojnom svjetskih pozornica. Što za vas znači Dino Merlin? Emociju. Čistu emociju i ljubav. I tako sam sretna što se potrefila da sam tu večeras. Odličnu zabavu, predivne pjesme, evo, lijep provod i evo, nadam se da će tako biti večeras. Ja, sve najbolje. Ima najbolje pjesme, najbolji čovjek i legenda. Dino je pjevač naše mladosti. Odrasli smo na njegovoj muzici, volimo ga, nismo ga gledali, ima 5-6 godina uživo, tako da idemo po viri pa da vidimo kako će biti večeras. Znači čekam njegov koncert pola života. Ne znam kad će on opet imati koncert, ali stvarno ovo sam dugo čekala. Više od 4 desetljeća karijere, antologijski hitovi i pjesme s novog albuma Mi, koji trenutno ruši sve rekorde slušanosti, odzvanjali su stadionom u čarobnoj ljetnoj noći. Koja vam je omiljena pjesma Dina Merlina? Kad si rekla da me voliš, nemam baš sluha, ali imam ritma. Kad dođu teški dani, kad ode mi soljani, Kad zamirišu tulipani. Više volim ove balade i stvarno, evo, kad zapjeva to, ne znam, evo, predivno nešto. Super su mi, sve su mi njegove ruža, ma sve su mi njegove lipe, evo ne znam, vi mene sad pitate da nešto otpjeva, ne znam šta bi, stvarno super mi je, sve su mi super njegove pjesme. Mislim da ima predivnu izgradnju karijere i izgradnju svojim pjesmama. Veliki opus pjesama, odlično. Koju ste prvu njegovu pjesmu čuli ikad? Ajoj, ko će se sjetiti? Znamo ih sve, teško je za... Mala Barbiko. Posebno iznenađenje bila je Ivana Banfić, koja se pridružila Merlinu na pjesmi Godinama. Emotivna atmosfera kao i Merlinova nevjerojatna energija na pozornici osigurali su da svaki posjetitelj osjeti njegovu posebnu vezu s publikom. Subotnja vruća ljetna noć ostaće zapisana u Merlinovoj biografiji kao još jedan trijumf karijere, a splitskoj publici kao trajna uspomena koja će se pamtiti godinama. Glazbeni spektakl Umag Music Nights pretvara ovaj grad u središte vrhunske zabave. Nakon uzbudljivih teniskih mečeva sva pažnja prebacuje se na Dance Arenu, gdje će ovogodišnja postava poznatih izvođača osigurati nezaboravne noći, a čast da otvore ovogodišnji program pripala je legendarnoj Crvenoj jabuci. Pa da ove godine 40 godina jabuke, ali nama je svaka godina ista, dakle u sviranju, a ovaj ima taj preznak 40 godina benda, tako da večeras smo Umag. Ovaj kultni pop-rock bend u ovoj za njih slavljeničkoj godini održava jubilarnu turneju, koja uključuje čak 40 koncerata u 40 gradova. Dakle, čekaju nas do kraja godine još od Ljubljane, Sarajeva, Beograda, Maribora, Beča, Kopenhagena, dakle idemo u Europi, a iduće godine Amerika i ostali gradovi. Glazbene legende u Umag su donijele emocije i nostalgiju kroz bezvremenske hitove poput Ima nešto od srca do srca, Tugo nesrećo i Bježi kiša s prozora, a publiku su iznenadili i novim pjesmama. Ja ponekad, kad je ploča nova, ne ubacujem odmah nove pjesme dok ljudi ne nauče pjesme ili ljudi dođu na koncert da slušaju pjesme koje znaju i da pjevaju, a pošto treba do vrijeme da ljudi nauče pjesme,
Miliš i jabuku ubacimo ovako s vremena na vrijeme, a dobra je reakcija, dakle, ali po mene treba proći još vremena pa da bi zaslužila mjesto na koncertu. U sklopu svoje slavljeničke turneje 21. studenog stižu u Zagrebačku arenu, gdje publiku čeka još jedan spektakl za pamćenje. Dakle, bavimo se emocijom i svirkom, bit će dobar razlaz, dobra rasveta i dobra emocija i to je to. Ja ležim na plaži, a ona gleda me. Ja ležim na plaži, a ona skida se, a žedan sam jako, jako, jako. Ja ležim na plaži i opet gleda me. Ja ležim na plaži i opet skida se, i opet sam žedan i jako, jako, i tebe sam željan i jako najjače. Ja ležim na plaži, skinula je sve. Ja ležim na plaži, ona rekla meni je, priđi bliže, poljubi me strasno, a meni se diže kosa na glavi. Iako sam žedan i tebe sam željan, baš sada sam žedan, baš jako, jako, poljubi me strasno, ma nije kasno. Ja ležim na plaži, iako sam žedan, ja ležim na plaži.